Kardom, DY35 kabila penangawan pia beta arjita, Sangti Hidi Press Club Office mate asahem akimi kangpu pon. Langsung si Sangti Hidi awal lapen kabi anglong arat aphan isi beta kimi. Balipathar mate Sangti Hidi ahiti along ta. Aru achiklo nipain koraner kep ani Sangti Hidi Press Club asahem ingpu pon tanglo. Lakhain ko rahini Sarupathar konstituensi kepalo Balipathar mate Sangti Hidi ahiti along aru chiklo nipain koraner kep ani Sangti Hidi Press Club asahem ingpu ponlo bangso amai long alui aman pen kacetong dun lake District Press Club a Presiden akai diganto teron lapen District Press Club Working President akai Danielson B alang litum cetong dun lo lapen District Press Club a Presiden ariteng pensi bangso asahem hakimi ingpu pitekang lo. Lapen bangso Sangti Hidi Press Club along kajap thipen kejapon lapen klaim rapet atum amen laki Presiden Jatno Singh B, Vice President Dinaram Rongpi, General Secretary Indoni Ronghang, Assistant Secretary Dhoniram Rongphar, Financial Secretary Erai Rongpi, Financial Assistant Wilson Teron, Office Secretary Hempu Ingti, Assistant Dharom Terang, Organizing Secretary Arun Taro, Assistant Mohiram Teron, Publicity David Khamsa, Assistant Samson Teron, Sports Secretary Biren Singh Teron, Assistant Porno Hansi, Advisor Lukhiram Rongpi, Advisor Mohesor B. Lapen non kangpu pon asai hem akimi abang ke ning kimi pen nangki pidun akai Prodip Rongpi SGB Sangti Hidi. Lapen laso Press Club along ke a channel amen lake Karbi Anglong TV9 News, Karbi News Live 24/7, DY35 News 18, Public TV Karbi Anglong, Nepai News 24/7, Karbi Anglong, 24/7 News, News Indian, News 24 Karbi Anglong, 365 News India. Lapen laso amai along, ari kejang o ajok, ongdung abang pu atum, nang sitong dunun edet. Tangte lang iksinak, pini aberta. News Desk Report, DY365 Karbi Live. Kansi itu pada udah channel sampai abang bagi lo, lalu kini aruni pai ingkoran kebani kini ada Sangti Hidi Press Club asai hem kini buli District Press Club hoi amai tu dan angkang kudung long pot jadi ningarong piglo lapian labang soni ke memuta Sangti Hidi awal pan isi kukimo manko busi ning khelo lakan ni chapar palo lalo pini Sangti Hidi Press Club labang so sahem kimi nagang tulong nang cetong dun ili tumlong man ke do itu District Press Club working president akai Danielson B agar tu Sangti Hidi Press Club amai tu be sangho lapen chumbang ronghang sangho alang itu manta ili tuman ning ke thepen labang so Press Club sahem kimi kang puji panang tukha asupot itu ning sang ulo lapen las bangso Sangti Hidi Press Club diklaim kedam kirang gilangani ada klaim rapet maju sundang menceglok klaim rapet doan mantame kirang gilangani alang litu mangbong diklaim kedam rapet ji phan diklaim kedam kebisian ji phan li yang kumukang rasinja anam gijit me tuhan si alang di man hinjume pajirlo lapen anso se Sangti Hidi Press Club aja kong pantang nang lapen labang so hawalong kido anarat tumhang kemesian atowang pajapon donang tu isi hinjume pajir si mili lampeng tom to aprang si kardom nili tumpini Sangti Hidi Press Club kangpuarni nili tumada kaduk me camera pet aporte tumpen takong ding channel do nitum dak channel sirkep do as nitum channel pet penadak Sangti Hidi hithi along nili tum inkulong asi labangso a Press Club along Karbing long arada tumhan tum bachini lo nili tum unan ke nili tum da bor ipon po kyong du awareness nili tum a Press Club hoi pen deng ponji lapen education awareness pendang lo lapen anti drugs awareness lapen nili tum kenang so itum ham phangalong nili tum bor iponji
lasi nilitum labang so a press club kangpu ceng ni ke ar koit article sinitum kangpu 12 1 2024 article sinitum kangpu ceng stami nitum hala bangso ni ke nilitum social media ke than delo athe nilitum kimi langmat lasi pini nitum labang so a press club kangpu lo ajalu bu nilitum pasiton si nilitum media hoi mate kadukobe karbiradum hani nilitum pachini lo lasi labang so press club na job nilitum ke kem ke dam ke meji panali tumra la so tum kan hujine tum ta pardo